Mary, dove ti sè stà fin à mo? E dove ti veu che son stà fin à mo? A son stà a-o cesso. Ma dime te se pròpio mo a dovevo andare de còrpo. Lassarai l'agitazion de la diretta. A san sortreie, miga comme quelli a Clero sul Canaro der Botro, eh. Zitta, zitta che a comenza la trasmission. Sto zitta, sto zitta. Te me pari unna battorella. Sì, va ben. Te veu unna pettenella? No, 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 ò tegnuo i bigodin tutta nòtte, mira. No se dirai, eh. E invece specci accanto ghe n'é, eh. Assettansa, va. Sì, va ben. Dì, dì, ma mira un pö che bell'òmmo giornalista. Ma i gh'à la mudandia? I s'é descordà i cauzon? Ma l'é per quello che in television i ghe ciammo mezzi busti. Ah, te veu dir che anche Bruno Vespa i fa pòrta a pòrta in mudanda. Ah, vedi, vedi. Ah, siete tutti pronti? Inte un attimo i ne dan er collegamento da Roma. Ferme come un ciappon e ne stè a arfiadar manco dar culo. Me co sto mar de panza a no sò se ghe la fago, eh. Trista, pù trista. Eh, pù trista de così. E pensa a carcò de brutto, pensa al contributo del comun Pririon. A ghe pòsso solo pensare perché vederlo. Bona, amighi de la trasmission Chi l'à visto, che a ne mirè da cà, a s'é collegà con Vezzan de Sotto. A san chì per arcoggî l'argroso de disperaçion de sta povea dònna chì. Dixei a-i amighi à cà cöse l'é successo. L'é vero che i drappi spòrchi s'an da lavare an cà, ma chì l'é successa unna desgraçia. I rion, tutti i rion gi'en sparî. Ne stè à tegnî che chì ne guardo col fiâ tirâ, dixene quarcö de pù. Donca, er primmo à sparî gi'é stâ er Castello San Sovran. I gh'à misso un lampo comme un ballin da sciòppo. L'anno de là gi'à dato i urtimi badacci e... E a ne despiasa, eh, perché gi'era un rion zovnetto, ma lì l'aveiva essere successo carcò de gròsso. Gi'an fatto un sbaggio, i s'en missi contro chei der Borgo, i se mirevo il culo vun con l'autro, gi'ero sempre à chestionare e tutto inte un momento o rion gi'é sparì, comme la nebbia a-o soro. Gi'é sparì? Ma alora an sbaggià trasmission. Ciammande Liti e Misteri. Ma cöse te fa? Metta zu! Oh, i me a te daggo sempre a mento, me. Ma... E à sti ponti, se inter Borgo la gh'é carchedun ch'i sa carcò, i se faga avanti. Ah, figurtela, chei der Borgo i n'an da confonderse con noiautri. Ma cöse i se credo? I n'an ciappà tutti per clò dai cavezzi? Gi'en stà loro à fargia sparire. E adesso i tento de scappare, a gh'an la provia, eh. E mira de no dî da belinadia, ch'a san in diretta. Oh, i te creda! L'é pròprio vero che a-i cristi e a-i lampion i ghe metto i publinon in mudanda. Pure. Ma an l'avè visto dòppo la Gisola? E la frabeda de San Siro? I diso che l'en de la frania, ma me an ghe credo, gi'en stà loro. Primma gi'an fatto sparire chei del Castello San Sovran e mo i provo à scappare. Ah, e i se vono portare adré tutto er monte. Nòtte e giorno i tiro, i tiro, i tiro. Tanto da la strada i se n'en za staccà. E cor muro i gh'en adré. Carche mattina a se rauzan e an già vedan pù. Ma i n'en miga i soli ch'en sparì, eh. A ne gh'é pù manco o rion di Carobi. Ma chella l'é stà unna desgraçia. La gh'era un bordello da no saver pù che santo arzirarse. E dixelo, dixelo a-i amighi à cà. Oimè. L'autr'anno l'ero adanà comme chei maledì da Cristo. Tutto inte un momento l'an perso la testa, la grosevo: "Zoventù de merda!" Sì, sì, zoventù de merda! Sì, sì. Tanto se la n'era per la zoventù, la festa de l'uva la 'n ghe saressa pù. E poi la vorevo essere toccà dar caporion de la piazza. E lu, imbriago sì, comme tutti, eh, ma fino à un certo punto. L'avo unna bocca larga comme chella der forno, la parevo arpia. E lui unna basta de clastria de sò moggera. No, scusa, eh. Me sta chì an la voletta inter copion, eh. L'é vero. Cando la fegnissa la diretta fan i conti. Ch'i vaga pure avanti. Dan la publicità che l'é mei, va. Vado. Passa, passa lì. Dome, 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 dome. D'la vòtta te fa fadiga a stare co-i autri? Comme ciuso inte unna bolla? Per strinzera, te sè sordo comme un zucco e no te capisse un belin? Apparecci acustici Amministrazion. I te dan da intendere chello ch'i vono. Prova gratuita per 5 anni. No te capisse un tubo? Ciamma! Idraulica Angeloni, i ne capisse un tubo manco lô, ma armeno a s'è in doi. Pubblicità sommersa, pubblicità sommersa. Porvra Pro Loco, l'à fatto sparire il rion, figuranse unna maccia de vin da unna tovaggia. Flatulenza? Panza gonfia? Granfia l'intestin? Vegnì a stare inter Montesello, d'inverno la gh'é da scorzare dal freddo. Per cavarta er gromo de dòsso, usa o savon Tasi, i te lassa polito comme un man. Ma carche vòtta a gh'ò unna fastidiosa smanagna intima. D'la vòtta la succede anche a me. Prova Pipasil e poi smetla d'andare a pissare int' l'ortiga. Bentornà, a san anca chì in collegamento da la piazza de Vezzan. A n'é miga finì chì, gi'è sparì anche o rion de San Michera. E povreti, a fòrsa de zirare in sù e in zu, i n'an già pù visti nissun. Carchedun i disa ch'i eno scappà, autri i diso ch'i en migrà a la festa der vin a Tivegna. A Tivegna? Ma no ghe credo, la n'é possibile. Oh. E comme i an fatto co-i adòbbi ch'i l'an lassà tutti lassù in cimo? Eh, che bravi fanti! I l'an lassà a disposizion de chei che stan sul castello. Tu sè me dove stago, no? E l'é tutto l'inverno che se scaudan co la sò legna. Ah, ma pensavo. E meno male che er Capitolo i gh'é ermasto. Momento, l'autre anno gero sparì, eh? G'eno stà chei de piazza de San Michera a provare a stanargia, eh? Gero tutti a sperlocciar sotta a la fenestra. S'a ne fussa stà per Bianchi e er so caretto, o rion gera pù vioto che i carobi a-o sabato sera. E i gh'avo proprio de bisogno de unna scòssa, eh! Meno male che st'anno i gh'an misso er defibrillatore! E dixeme un pö, e la piazza la gh'é anca? E certo, e dove te veu che la vaga? Anzi, pù o passa o tempo e pù la cressa. Oh, carche malignon i n'à dito che a piggian tutti i scarti de San Michera. Boxia, la n'é vero! Diglo! Noi a piggian i scarti de tutti! Oh! E che scarti! Segondo me, i autri rion i se mangio la man. Da un anno a l'autro a san sempre de pù, a san comme i cinesi! Ma mo cöse te tira in ballo i cinesi? Ma no te ghe ne basta di brasilian? Che pöi a n'ò capì perché i l'an ciamà piazza, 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 che la no se piazza mai. Ma st'anno, comme la se disa? No sò. La mòrta do l'ovo l'é stà la salvezza de la pegora. A san armasti in trei, sur podio a gh'an da per fòrsa! Vado? A San Semi ò a San Diaso? L'aso. Ghe l'aso, i pòrta er vin ma i beiva l'aiga. Noi un pö aso a già san, perché a continuan a scambiâ belin pe rappi d'uva. Te te gh'æ presente quello ch'i veu averghe la botta piena e la moggia imbriaga? E chi gi'è sto scienziato? Mi a no sò, te t'ô sæ? Mi a no sò. Ma se t'ô sæ? Ma se t'ô sæ, dillo! Dillo, e dillo! Cöse te vô ch'a diso? Ormai l'é di anni ch'a disan, e la me para che la situazion l'é che... Somari e tre briganti sulla strada da San Giorgio fin da Eppure la ghe n'é de çervelli à Bessan. Eh, se la ghe n'é, la ghe n'é. Te te sæ er primmo de la lista, ciotton! Mira lì, basta mirâse intorno e là gh'é pien. Mira lì, mira lì, mira lì! E alora, comme mai a san ridotti à sta manera? Er problema gi'è che la gh'é tutta unna costituzion, unna situazion, insema à tròppe, tròppe opinion de tutti chei personaggi che la se diseva primma, ch'i devo pensare de dare un corpo ar çercio e un corpo a la botta. E a la fin de noi, ch'a fan tanta fadiga, tanti mogogni, a ne tocca angolare e fare. Ma comme la se veda, rimasti in tre, tre somari e tre briganti sulla strada da San Giorgio fin da Coni. Ai, ai, ai. L'é pròprio così, a san armasti in trei, e gi'é un peccato. Sì che er trei gi'é un numero perfetto, i dixon. Peu dâse che in trei che l'an se grosa, che la se vaga dicò d'accòrdio, ma à me la me para che à essere così pöchi rion la ne sia pöi sto gran scenario. Eh sì, comme dixe er proverbio, pöchi ma bon. Ma stavòtta la me para che la ne sia guæi vero. A gh'ò pavura che, continuando de sta via, la se sperda sto patrimònio, o nòstro, chelo che i nòstri vecci e i nòstri fanti gi'an bastì in tutti sti anni. Comme te tanca pianzere. Sema, te me fæ perdere nicò er filo. A disevo, insomma, sta festa la ne deva finira. A o diso à te, à te, à te. Mirme inti òcci, te sæ de Vezzan? Te sæ un vezzanêso? Te vô davero che sta festa la finissa così? No, no. Ho perso il foglio. No la se peu. Ven chì, danse la man e insema fan sì che sta festa l'artorni pù bella de primma, perché tutti noi, da San Zorzo fin da Cozzi, aman Vezzan! Zenta San, mo ve n'arconto vuna. L'é da un anno che a son desturbâ da un dramma de famiggia. Alora, vedde me cuxin, chesto chì, i ne parla più da quello giorno là. I ne parla più da quello giorno là. Da l'urtima festa la gh'é piggiâ er mutismo selettivo. A l'ò portâ da-o dottoro e para che a già subì uno shock. Ma cos'é? I dixo che l'en stâ l'aigua e le bòtte di semo ch'i già piggiâ. L'unica maniera per farlo esprimere gi'é farlo cantare. A ve do la dimostraçion. Lu, comme é? Dai, eh! Mòlao. Ecco, avei visto? Mamma mia, comme son ciappâ. Eppure gh'avressa carcò da dî. Provâ un pö coscì. A ne capisso questa zente che ne vòle più fâ niente. Per doî pugni e un battibecco gi'an scoverciato tutto o teccio. Ne capisco cöse l'é stato, dico che l'era per lo strazio, s'era l'arcol inte le vene, in ògni caso riguardeve. No lo dico a San Michele, ma a-a zente der paese. L'é unna festa, no unna guerra, che la se vinca ò che la se perda. Mo lo digo ad arta vosa che me pòssan mette in crosa. Avete rotto il cazzo con sta storia dello strazzo. Fermê, fermê, fermê tutto. Ma l'é coscì trista sta festa? Unna vòtta comme l'era? Oh, aloa? Ah, già, er mutismo. Aloa, sòna, bellinon. Gh'era zente che ballava a-a festa der paese, gh'era sempre o sole, pure o sòlito era arnese. Gh'era zente che rideva a-a festa der paese, gh'era sempre o sole, pure o sòlito era arnese. Veddo zente che mo la pianze a-a festa der paese. La domenica i ne ballo, mo l'é il giorno de l'offesa. Veddo zente che la se stracca de la festa der paese. Cara mæ organizzaçion, l'é anche la tò la tradiçion. Entra dòppo. E tu, caro vezzanese, che hai la sagra inte le vene, fa che questo duri ancora per il bene del paese. E te con la fascia al petto, te lo digo con rispetto, un altro anno la Bardot la può suonare sopra un tetto. Se te gh'æ questa opinione, spero molte le persone, in questi giorni infatti vivo, io ti aspetto al mio rione. Ma se pòrti malumore, nen vegnî inter mæ rion. No se vanno in Piron che t'attendo col baston. No vegnî a rompe i cogiai, ne gh'avemmo tròppa vòggia. E volemmo fâ la festa per unna vòtta con la festa. Questa, signori, è una protesta fatta con l'educazion. Niente botte alla mia festa che ne l'é la soluzion. E allora riempi il gòto e ne viotare al çervello. Se pensi che la sia tròppo, dagghe un freno al tavernello. Se svioti unna boita, ne lassâ la panza viota. Lo sanno anche i pizzin che n'à mai toccato il vin. Allora riempi il gòto e ne viotare al çervello. Se pensi che la sia tròppo, dagghe un freno al tavernello. Se svioti unna boita, ne lassâ la panza viota. Lo sanno anche i pizzin che n'à mai toccato il vin. Hey! Riempi il gòto e ne viotare al çervello. Se pensi che la sia tròppo, dagghe un freno al tavernello. E se svioti unna boita, ne lassâ la panza viota. Lo sanno anche i pizzin che n'à mai toccato il vin. Allora riempi il gòto e ne viotare al çervello. Se pensi che la sia tròppo, dagghe un freno al tavernello. Se svioti unna boita, ne lassâ la panza viota. Lo sanno anche i pizzin che n'à mai toccato. miga dormî. Capitolo! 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 Allora non è così difficile. Basta divertirsi senza strafare e la festa ancora la si può fare. Dai, Vezzano, eh! E alora riempi il gòtto e ne viotare al çervello. Se pensi che la sia tròppo, dagghe un freno al tabernello. Se svioti unna boita, ne lassarà la pansa viota. Lo sanno anche i pizzin, chi n'à mai toccato er vin. Alora riempi il gòtto e ne viotare al çervello. Se pensi che la sia tròppo, dagghe un freno al tabernello. E se svioti unna boita, ne lassarà la pansa viota. Lo sanno anche i pizzin, chi n'à mai toccato er vin. Allora, tutti insieme, eh? Per Vezzano, hip hip! Urrà! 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 Un bel applauso al Rione Capitolo. Ora preghiamo di liberare la piazza per preparare il campo di gara. Disfida dei rioni. Viene premiata la dizione dialettale, la scena, la spiritosaggine e il contenuto dell'esibizione presentata dal rione Piazza! Piazza!